Hnub no na, hnub no na, kuv tus phooj ywg wb rov qab ua ka las paus noj dua, nej sim ntsia seb kuv sim muab nws tev kiag li no mas ntuj ntxim qab tiag tiag li os seb. Leej twg xav noj ces tuaj nrog wb noj na, qab kawg li os cov phooj ywg. Seb ntxim qab tiag li os. Nej ntsia kuv noj kiag os. So good. Qab mos tiag tiag li os lawm. Qab tshaj cov tom tab laj os. Cov wb ua no mas qab tshaj cov tom tab laj kaum npaug na. Qab tiag li os. Hnub no kuv tus phooj ywg wb ua tau qab tiag li os. Wb ua ib co, wb tseem noj tsis tau kuv yees, noj tsis tau txaus thiab, hnub no wb txiav txim siab rov qab ua dua. Lub me keem no ces wb rov qab ua dua lawm. Ntxim qab kawg li os, leej twg noj ces tuaj na. Ua tsaug.